Pambei na luchingba United National Liberation Front UNLF the National Revolution Front Manipur Nrfm gi Measure Boicha na luchingba lubasigi lanmi kungamanga tongan ba khutlai kungamanga ga loina na yaurpada harau tayam na okre harau tayam na opagi thauram adu ingau rokta leiba UNLF ki 1st Brigade ki General Headquarters ta pangthokibani thoramadu da lubasigi Chief of Army Staff in Charge Thokchom Sidaba Finance Secretary Tonsana Organization Secretary Nongdol Yauna Maruiba Luchingba Kayana Sarukyaki UNLF ta nauna changlakraba NRFM gi Lanmi Singh adugi manungda Major Boicha Second Lieutenant Bungcha Sergeant Major Nongsaba amadi Captain Uremba na chingba yauri NRFM gi miyoi kungamanga duna UNLF ta nauna yaurokpada afaba makhalgi khutlai kungamanga su yauraki ngasigi thormaduga mari leinana lobasigi Chief of Army Staff in Charge Thokchom Sidaba hai UNLF na hauzik lamdamasida oirakliba fibam amadi Manipur gi ning tamba fangnaba changseliba lanjang asibu henna khumang chawsinna yangsinnabagi taret tara thokna khallaba matungda handakta laukiba firep adubu thazaduna NRFM gi lanmi singna changlakpa asi taramna oi loinana makhata nasu UNLF ki wakalon asibu thazaba lup singna Party isiga punna chatminaduna yawal khongchat asibu henna kumang yangna changsin minasi haiki amorom da naungna UNLF ta yaurokraba Major Boicha na hai Manipur ngasi tangdu leitaba fibam ama lakliba si thengnanaba ngamnaba Manipur miyamna aikoi amata oina punsillo haina lawba kholaw adubu thabak oina onthokpa oina mahak amadi mahaki lanmi sing asi party sida yaurkibani loinana state sida leiriba apikpa party sing nasu hek yariba makhaidi Achauba party singda punna punsinduna miyam na pamliba adu thabak oino onthoklasi haiki Atopa lupsingsu koi party siga punna kening tam la losi mu kha chatharaga koi thabuksi tawminaji haiba potu mayamda fil tawjabo loina na punna thabuksi tawminaji haiba tuma lama mayamda su party nakal dagi aina muchilaga apil tawjai aina khaliba aina pami pandam ju thungani haiba khalon du dai laki bani adu punjandraga di akoi misal amata oidraga di haidi akoi na chaningi bala biji mai pa ro haiba poto adu gi wakhalon du chana khanjaraga I somda changjara ki bani